Chu hoi thei hi be na. Underpant ho doh so so men. Hello, hello. Phone a ga ga ki. Lo jam choi te ga veng phone a kimu am. Lo jam choi le tong. Time sim pan thei tan. Sim pan deu tam time. Sim pan thei ta he. Messi fan nahi ham, Yamal fans nahi ham, Argentina fans nahi ham, Spain fans nahi ham, koi fans dihtah nahi ham. Sei loi vo. Maja bam, maja bam. Okay guys, tun lha kan sei nom u chu dang jong ahipon. Kum khat val tabang hi social media active lou kahi tauvin, hijongle tun lha ahi. Hei, Messi hung cham lu nei. Messi jong hung hila. Messi jong hung ei. Okay, Messi nou lang au. Lang koi lang han va deu de ya. Eng ne na. Hung tong lang, hung tong tong. Welcome, welcome. Nabonchauvin. Nga be tong o. Chu koi tong o, thupi lou pi chu. Concentrate ten. Tun la nom. Messi. Tun la nom deu ai kihoulim deu mai. Nom deu ai kihoulim deu na pungkal khat tabang phat inei uvin. Okay. Ka umnau dang chun mei von von ha i ha. Messi. Ei, Messi nou ang hung ei. Yamal malsom nahi ham, Messi senior nahi di ham. Ngai tau, ngai tau. Kihou pan deu ta chu. Ka ja kin ja cha ke poi. Ja cha he khan he. Front light. Wow. Olmo hi tau tun lha hi na hat so kai deu chu Messi te jong, Yamal te jong nabon uva na hat deu chu. Barcelona. Barcelona. Jojam hin Messi songkhol kia vanga hi Yamal fans. Ka sen tong o kei ka pau lou ting jong. So that's why it's the four reasons. Ronaldo sui fans song a um in. So. Ronaldo fans soi ka lungset he. Kei jong. Messi thina dinga chung chung ma pan le le na wa. 2030 ho nang ho a di chu na, Mister GSH. Tukum hi Messi fans ho jong kinem u na. Spain te jong kinem u. Ala koin la dei ta ong. Kun la dem ka sei te. Argentina. Argentina? Oh my God. Nang la koin ta, koin tahsan a? Argentina. Ipi jeh a na tahsan? Amaho a dinga kisem chu. Ipi jeh a Messi la ding na tahsan ham? Amaho a dinga kisem chu. Amaho a dinga kisem chu ti jeng dan chu. World Cup chu amaho a dinga kisem dan na gel chu na. FIFA ama langa pang. Ehe, FIFA amaho langa pang ati ta e Jojam in dong. Ipi jeh a FIFA te na panpi ham, na confirm mong mong hinam? Asei te nau che khat. Referee pa. Referee pa. Hei ha. Egypt to Argentina kichep a. Egypt to Argentina kichep ma chu referee pa na panpi ati e Jojam in. Tuhin, handsome actor Gollhang Romeo a ipi ti le, Argentina ten ala diu a na ginchat ham? Kigot ni tile mi jouse hoitah a kigong soh kei na, mi jousen athem na thei chan a podoh ahin. Ahin mi ho kichim ivet na hile, Argentina ten kilungtona khat nei uvin chule. Wow. Akichem jing tile ata chu, ipi ham, technique khat jong nei uve. Technique khat jong nei uve na. Ajo lou diu khat jong na, achai dang le an bol le le van jo thei na. Okay. Technique khat nei. Nang a sei o, Messi in goal ijat thun dem? Tunia. Three ahilou le two. Oh my God, Jojam in goal thum, goal ni goal thum thun dinga Messi ga tahsan hi na ginchat uva, guys. Argentina te hon ama bou lou. Argentina ten goal ni goal thum na total. Abona tujan na hai. Okay. Spain ten la zero. Ijat? One. Spain te one tia hai chapang nu ka. Ka confirm e. Nang ijat Messi in ijat mong mong jep lut te. Ama bou nang. Two. Ahilou le one. Wow, Jojam hin asei hung dih le kilom in na Messi hin goal khat ahilou le goal ni thun ding ti e. Hijeh a chun ken tun ka lunggel hung sei tang katin. Kan sei ni tam kei lunggel. Ahi chu kei hi Negro themgao pan ei seipeh lou a. Negro themgao pa tong ka kilou thim e. Sei lha tau to kei lunggel. Okay. Kan sei den na ngai ta vang o. Abul bul a hung kichem diu. Minute 20 masanga hi Argentina ten khat ahin jep lut diu. Ateng le 30 to 45 kikah hi Spain ten goal khat ahin thun pai diu na. Ateng le half hung hin tin. Half kichai jou teng le Spain ten goal khat ahin thun pai kit diu. Phaten kimelchih tau ka sei hi o, ka manga ka mu chu. Negro themgao pan ei hil vang hilou pi chu o. Number one, Messi ten goal khat ahin thun diu, chu jou teng le Spain ten goal khat half hung hin tin, half jou teng le. Kei Lamine Yamal jong ka dei. Lamine Yamal na dei le, chi pi dinga na a jong. Nang nu cheo su lha ta. Malsom, Malsom na dei le soccer ka kikhel lou. Jamal gim na me, Jamal gim. Okay. Ngai uvin nang, 50 to 60 kikah hi Spain ten ahin thun kit diu. Ateng le amaho lah a, i pu pau Messi na ti pau hin nasa deuva, nal tah a fly kick a hung kipei ding, vel 70 le mun. Nang Argentina, vel 77 vei hung kipei a, bicycle kick a khat ahin thun ding ti chu. Ani na hung hin tin, Spain te 2-2 hung hi diu na, 80 masanga hi. Ahile nasa tah a hung kigal kit diu. Spain te toh Messi te hung kibol chah kit diu na. Ka prediction na dih lou a le nei jep hi ta vang o khonung le. Just lunggel ka ga sei ngaidan. Na comment ho vang ka sim nai lou. Tua hi kei Messi ka panpi. Adu dang hi dih lou pi cha. Hia chu penalty hung kipe lou diu. Nal deuva Spain ten khat ahin jep lut kit diu 90 masanga. Kei ga lunggel a. Ateng le minute 8 hung kihap ben tin chi sunga chu Messi ten khat pai athun kit diu. Ahin thun pai kit diu. Te hung kidraw diu, mi hung kap pan ding. Messi ngailu ho chu adim hung cha in tin. Na. Ahin vet nom lou diu. Ahin vet pei lou diu. Abang le e tha a kilep doh loi, abang in jou ta pon te ti loi nang ngom diu. Akichaina le Pu Messi in ahin lal ding tai. Ti chu kan phong ta e. E ha. Kei vang ka lal sa nu hi. Tuhin na comment ho ga sim tau tin. First comment ipi tam o, comment nang tam lom lom e. Brazil. Na, ngai lou. Rebecca Sangvung in, "Let's go Spain" na. Okay. Ai, nai lou pia. Ang pe en la. Let's go. I'm not a fans. Sopi. And then na. Sisi Singson in, "I am going to Spain." Okay. Seigo Haokip Spain na. Messi Kaumei, Rachel Chongloi, okay. Portugal teng hung euvin. Portugal, Portugal. Portugal teng hung tam mau mau vin. Ka mit chau jeng torchlight ka kikho sa hon le sa pa. Jing de se, chu hai de se. Na lunggel hung sei uvin nang kon na jo dem jo lou dem sopite ho. Ka ga sei nom chu 11 le kiang ahi nai pon. Genthei um lheh jeng in. Let's go, Spain, Brazil. Thupi um poi comment. Comment ji dan nong ahe po ve. CR7 fans jouse Spain a hung pang gam diu ahi tai e. Amaho kinepna la, amaho kinepna la um talou a. I'm sad. Ka chi ju la, CR7 fans ho lungsetna chu. Messi thina te te ding ahi. Fans side la khat a pan la pan pan nau thi chat chat kit le na. AI ka doh le Spain na win dia ti. Jojam in AI ka doh le Spain ten ajo diu ti, ijat na ong. Negro themgao pa ven kitahsan lou a AI na ka doh kit ham. Ijat na jo diu na boy. Okay. Guys, ipi le, phaten ve uvin nang o, adi a jila chan ei ho, kive ngun nang. World Cup hi hung kipan ding hitan final. Ahi chu gollhang ho jong nunga nu toh phone video call a keu ho hon nang. Pathen ve uvin nang, Pathen hung di bahsah behseh hon nang. World Cup i vet nop lai tah, rapture hung lhung jeng thei na. Leiset a kikhen ni hung jeng thei. World Cup hung hi kha le, hitia mi ni tou lai chu mi khat mang ding, Pathen lah tou ding, mi khat um den ding na. Dalha um ho chu chonse tina ahi jengin. Hichun ha serious pou tin, tijat um tah hi tuchung World Cup hi. Leiset kichaina hung hi mai thei hitan na. Pathen koma phaten tauvin lang, World Cup kipat masangin, World Cup a dingin vang tau behseh hon lang. I ngaisang khat um mana chu, khuti lom lom a. Iti sei dam, ha panpi lou de. Ahi chu leiset a boipi ding atam atam. Insung jong boipi ding, gamsung jong boipi ding, ateng le World Cup ti ho chu, ei, sangkhol hung kikhel mani. Oh my God, chinupi Ronaldo fans kit ta ho. Ei, kate cho. Ei, kate cho, Ronaldo fan. Itiang nan nei man ham. Ehe, Ronaldo kiji. Okay. Tuhin Sir Romeo ga houpi utin. Leiset a hi ipi khu kiten i boipi diu a nei dei em tulai dinmun ta hi. Yo he, World Cup ning kiha suboi mama jing na. Kin ka dei pen hi le, i umnau i gam u hi, eiho gam hi ding pa chi kiha boipi le han kan dei. I umnau i gam u hi, eiho gam ahi min na dingin ha kikum u te ti chu na. Tuhin, actress Jojam ga houpi kit u hitin, Tuibong Peace Ground a mela um lai toh World Cup um lai hi hoi nom nasa em? Mela. Mela. Kua ka nela ka kham ka gel tu. Chapang hen lai na lunggel vang. World Cup um lai sanga Tuibong a mela um lai ngai jo. Ya mala hin kho ka gel tu e ken jong. Mela nom sa, mela practical ta nom kisa ya. World Cup chu le a bet bong se. Practical nom. Actually, sir, Mister Dodo Dini, I'm from Songpi, Churachandpur, Kukiland, Zomiland, Malram. So, I'm not foreigner. We are Indian. Henge. Your country, Indian. Dodo Dini, 9837. Actually, we are from India. We are apart from the India. Not Indian. Yes, yes. Okay, guys, sappao thim ta kong kilouvin kaja acha in ipi hile Portugal fans jong damun lang, Ronaldo fans jong damun lang, Spain fans jong damun lang. Hey, ka kin cho sangkhol chu. Half Messi, half Ronaldo kit tao ka chanu ha. Ga nuisan ante na. Half Messi, half Ronaldo. Okay, guys. Pu Romeo. No judgment. Pu Romeo jong ka koma touvin. Upcoming film itobang short film anei jeng ham ga dong utin. Mabana short film itobang anei jeng ham ga sei o promotional. Amin vang kisei doh nailou na ahin tulha last week ti la hun khat kabol kit tin. Hilou upcoming pi din a yam na release nailou ti cho. Release nailou ti pen hi ke. Youth short film hong na nei joi long. Chang ga sei tha to ko sir. Cha khu jong jam jong jam lo. Youth short film episode 6 hi achaina jong hung hi di tan. 7 ho hung hi a le story chom hung hi di tan na. Tua hi episode 6 hi su nailou kinei hi. World Cup tu chunga World Cup la han he ne hal khat be. Ipi hai abul kho. Dai da. Dai. Ai poi. Ipi ti ga sa dai la kai kho. Nang ne ne. Dai, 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 dai. Shakira, Shakira. Okay. Your face like Nepal people. Timro nam Suraj. Miro nam Tony Tamang. Yeah, I can speak Nepal little bit, bro. Nepali very easy. Very easy to speak Nepali. Ceremony akipan tai. Oh my God, ceremony akipan tai ti vei Rachel Chongloi. BTS to wana perform di la wang. I tua kipan tai. Sa ta, sa ta lan la. TV ung sa bo ai vanga. Oh my God, wait, wait, wait. Ga khol te Google a. Guys, hung vangpha uvin lang, damsel uvin lang. You stupid nonsense, vopi to kilai gui jop lou. Anui tong o sir. Ipi sang ko khel lou jeng ma ka mit ka shin ka. So bete ho, tua hi Shakira tiu ham. BTS. Justin Bieber tiu ham, Bible, sorry, sorry. Justin Bieber, baby. Na? Ka king, ka ve sangkhol na kikhel man kit na chinupi. Na duai ham mo. Ewa tar cha te na bang, ya na lo la sau jan jun jeng. Argentina or Spain, they both are Barcelona. Barcelona. Okay. So, do you want to say something? Because you guys are going to win tonight, right? Koi lose, koi win ka don pui ania. Barcelona chu. Barcelona chu club min hi chu. Argentina, say Argentina. Monet. Argentina. Guys, tujan hi vannoi leiset a hi pastor, evangelist, thingnoi lamkai, songnoi lamkai, tuinoi sepai, leichung sepai hen lang. Modi kisan World Cup a vet nom hi in. Khol chule gamsunga dinga leng le lal satanic loupi pi Catholic lamkai, Christian lamkai, Judaism lamkai, Muslim lamkai, Hindu lamkai, tamtah jong stadium sunga gom ahin, vannoi leiset a homo hin phutdoh, BTS a duda ho jong na. Oh my God. Le koi le homo hin phutdoh chu. Homo hin phutdoh India. BTS te ji a leiset a homo jong kibe cheh cheh jing. Pasal jong numei a um, iti sei dam, pasal jong numei tabanga acting hin bol na. Atama tam jeng. Dai dai. U u. Dai dai. U u. U u. I'm from Indonesia. Okay, Dodo Dini, thanks for watching my YouTube channel. I hope you guys tonight is the biggest night in the world. I hope tonight is the best night for you. Oh my God, my daughter can speak English very well. I hope tonight is the best night for you guys. Thank you very much for ngai Khongsai. Portugal te stadium ling kahi diu ahi. Wow! Hei, Messi ni chu. Messi sang kho long a kit. Jinga khu vatot kitha loi, uisu kitha loi, uicha kitha loi. Jinga khu uicha kitha loi, bong kitha loi, sakhi sa kitha loi, thinglhang a cha kitha loi, mihem tam mama jeng ding in. Tujan a hi, actually, tu Messi te hat le hat hi le jinga khu thinglhang a cha khat ka pe te ka tiu hin jo jam he tok ting le. U Lhang Romeo to. Messi ka thot den ati ho. Tuibong a cheng chu Messi na. Eh, sorry. Hichu la Tuibong a cheng hichu. Thanks for sub. Argentina to Spain hi stadium support de hi. Actually, tujan vang a nom diu a na vet diu, na kinah lou diu, TV na share kei lou diu o. TV set kei tam tho ve te. Ajo, a panpi lou hon jo lou, ja cha kisa, TV set kei tam a tam. Oh my God, kho te kin na. Argentina. Kei vang chu Spain jong kahi, Argentina jong kahi. Okay. Me only Argentina. Kei chu khat bou sia ka pan. Abul a pan a khat bou a ka pan. Khel le le lou kei a chu. Dai dai. Abul a pan a Argentina bou kahi. Kei la. Dai dai. Let's go. Ka kida na lom lom ni. Mai sa nai chu change na. BTS te ka jeng e. Na sama mai. Dai dai. Let's go. Homo. The water. Go. Wow, it's amazing. Bye bye guys, this is the final for the World Cup. Wow, wow, what ice is. Goal na cha. Aji kyang goal kong kiso de. It's next. Goal to, goal ta ta to kilo. Na le na. Anal poi. Kisang a hoi jo chu na. Very cringe na. Seita Messi fan so ten ha pan te jo go te ti tang. Messi ka dei poi. Na dei lou le da sangkhol na. Messi ka dei lou le jong khat pa ka dei. Messi ja jersey, Martinez ka dei. Jersey dei lou kei. Everybody like Martinez. Am I look like the snake? Spain is not lou ha. Ipi ham em pa. Spain is not lou ha. Spain na support lou ha ti. Spain. Spain is not lou ha. Messi, Messi, Messi. Dude, Tony, what are you going to do now? Argentina. Mr. Nelson, Dude, I have nothing to do right now. We are gonna watch the World Cup. Actually, after 1 hour, we are going to watch Messi play in London. Bye bye. London. Yes. What are you going to do now? Love you too, Tony Sangboy. Are you gay? Thango Sat Singh. Thank you, thank you. Bye bye. Let's go. Hoilai tamo, ipi ka me kha tamo. Imacha bol hih tang. Just brush it. Yeah. Makeup, makeup. Phaten ga sei inge kati na, kam khat kam ni nga ka ngah vah diu hitan. Ipi ham makeup ka he kha poi. Idam u le Lamka sunga um ho hin. Spain. Phatechan kingai lou tin na, suhkhel bolkhel um jingin, mihem hina jalin. Seikhel lang um jin, chomcha cha live kibol sunga jong na. Ana hethem un lang. Keiho hi ta World Cup ngah kahiuvin na, ate lai ka in mai va projector a kavet diu hin. I'll be there for you, a teacher. Pan nai lo ka mu. Thank you, James Cookie. James Cookie. Let's support both of them. James Cookie. Ngah diu tam. Um nom uvin lang phatechan. Ji le cha toh kijungto tan ve uvin lang, kinah kibau nan vang man hih uvin lang. Golang ho ding sei tung nang upa ho ding bon. Golang ho chu discipline neisa ka koi hi a. Anei ta lou se. Nupa ho Messi support loi, Spain support loi na um diu ahin na. Phaten ki take care uvin lang o, everyone. Upa ho, golang ho, dom ho toh kilungto ni. Chen chu hitan tin. Seikhel bolkhel mal kingaidam u hitin. World Cup um sunga dinga live kahin bol hi. Ready? Thupi hi jongle, patna la chaina hi titan. Idam uva le 2030 teng le kei jong kana te mai thei hitan. Romeo cha nei mai thei hitan. Na kum li deu nge de hitan. Ka doma kana nei mai. Jojam jong nungah mai thei hitan na. Tuni kho. Tuni kho ahile World Cup kichai ni jan ti tau ta o. Ka chanu. 6, 12, 13, 14, 15, 16. I'll be 16 years old. Jojam kum 16 di tan, ana lai tai di hin na. Ma damsel in tin, kei damsel in, Jo Romeo damsel in tin. Hiche live ka bol hi. Like class 10 grade. World Cup kit teng le. World Cup kit teng le kive le, as, lunghalou mam de he. Ka hoi mo ta ve, ka ti de. No, mai bun lai la, na kin ma. Cringe tu na. Nang tabang ma. Kei jong, ka ni hoi chu kha ve. Kei jong lai thong khat um hi a. Aban World Cup pho la. Hoi lou kihoi sah kan dai lou. Hoi lou kihoi sah. Na hoi nam nang. Ti yang. Sung World Cup bu ko mai. Enge damsel uvin nang tu ya na. World Cup ve thei lou ho jong. Mi tamtah um de hin na. World Cup ve thei lou mihem tamtah um de hin. Chula a chun sopi sanggam ho jong. TV kicho jou lou um ding, mobile phone nei jou lou um ding. World Cup ve nom jia ve thei lou tamtah um ding ahi. Jia chun, a ve thei lou ho kan lhamon uvin. Lungneo hih un lang, idam u le, kum kit 2030 teng lang ni, damtah i vet kit diu na. Hello. Tua, hello, hung kiti pan pan mi kichai got ta. You have a ball kit from your sang boy. Hi, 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 hi. Everyone, hi, hi. Hi, Hill. I'm not sure what to do, but I'm sure you will like it too. It brought in. Jojam, sorry. I support Messi, but I love Lamine Yamal. Jamal Malsom. Messi senior. Yeah, yeah. Tomorrow I'm going to continue my live recording. Okay, Mr. Ngillo. Na? Yes, stuck with Zip A. You are stuck with Zip A. Kimboy Dongal. Bro, Messi or Ronaldo? Me, Messi. Nang la? Ronaldo. Ronaldo. Ka khel lou. Ka sang khel, ka khel. Jing na bol kit o, bro Tony. Nang la la, Messi or Ronaldo? Kimboy. Kei na? Actually, when I was a kid, when I was a young tennis, Kei Ronaldo no ka dei. In 2010, World Cup 2010 a kiche sela ka vet pan hi in. Ka vet na jong chu Tamil ho in na. Kyo gamdang a company la na kana um lai o 2010 la. Company room a pan ai Tamil ho in a ka vet na. Kol thimpu ho ban kitahsan lou. Negro thimpu pa ban jou lou va nangin AI na ka do. Ngai bol so e. Jing le. Messi is the son of God. Jing le in bol kit tang e. Messi to na a stadium kichim le jong a stadium ka support de. Na support de ba jo lou de stadium. Jing le live kan bol kit de. Kei tu chung World Cup ma ka nuijat pen chu England ten Messi te ajo lou nikho va. Ajo lou nikho va. A captain pa va. Harry Kane question abol le. Aw so lou, aw mang. Ti jeng chu. A ong leng. A lel val na. Harry Kane. 1 hours ke baad. Harry Kane a lel val a. I don't know Messi. I know Messi. They are good player in the world. Ti jeng chu. Harry Kane na. Portugal fans ho chu stadium ki support uvo, nanghon na mi chom. How was the Messi prayer, sir? Ti la. I don't know Messi. Ta hung noi kit, hung kiphalam kit. Mu kha Harry Kane kho. Who's your favorite player in the world? Messi, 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 Haaland. Messi. Who is your favorite player in the world? Haaland. Why do you love Haaland? Haaland, Haaland dei le, as no so for shoot. Haaland, bro, World Cup kipan nailou tua. Nai mot la hoi lang. Kai mo Haaland. Haaland, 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 Haaland. Ti va. Norway te kipan pia. Haaland. Haaland in zo hanang la lak du dan na. Bol te Haaland um chan. Haaland. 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 La, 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 la. Salam and then Love that kids, yeah. Haaland. Lojam and Gang Valley Sports Kit. Isi Khaute, football is not for uvo. Gracie Khaute, I can't understand what do you mean. Football is not for uvo. Thingboi Thim Guite, my favorite Ronaldo. Very good. Mangai Neng Haokip, Argentina versus Spain. Whom do you trust? Argentina. Spain. Yeah, I got Argentina. Yeah. At first, I was Argentina, but I have been transported to Spain. Whom do you trust, guys? Argentina. Romeo believe Messi 100% and team can I believe Messi 100%. And I say, Football na pet thei ha. Actually, I'm not a sports person. I can do badminton, running race, skipping rope. Khum khat te ho. Holland, Holland, nan ti jeng e. Hit the drum. Haaland, Haaland. Tamil la kan sang o gai ka khut pu jeng ka te, na te ka phone chai na chu ka khut pu jeng ka te. Ayang. Tangke a ka thil ji na school a. Veera, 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 Veera. Veera, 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 Veera. Ta, ta, ta. Tamil la kan sa da khat. Lal ba sa jeng. Sandali. From this. Tamil Nadu Chief Minister pa Vijay film khat na. Chennai kana thun tila. Leopard. Chennai ka thun tila CM pa lak lai ta 2007-8 la cha. Hung la mai cha. I'm sorry, I Apari pore, pore, pore. Hey, apari pore, pore, mangare. Actually, I'm a Messi fans. Don't change your mind always. Sometimes you say Ronaldo, sometimes you say Comment hin sim gu G O ati chu kisim ji tang. Sappao ka het lou chu, guys, I can't speak English. Ati, iti kai Thadou pa ka sim thei. Jam YouTube, Tony na chanu chu kei a ding hi. Oh my God, bro. Jojam vang hi. Kei Pathen a. Sei ta chu. Pathen to kichen de mai. Ka lal behseh a, ka mo to to la kai mot so ya, chu live kan bol ahin na. I am from Sam and I am Chun Son. Lalcha Kipgen, type pha o, bro Tony, I'm flying to Chennai and I'm going to dance. Wow, it's spring boot, okay, guys? Spring boot. Kei jong na spring boot a ka che ji. Jojam hin Spring Boot Dance Academy ana jil ahin na. Prabhu Deva Loi ana kichu jin ho. Tamil actor tamtah masang lai ang. It's not popular, but it's good, okay? Collection of sports equipment kits. Kits. KITS, not kit. KID lou, KIT kit. Tun la machine a jo ngai ngai la, na kipa diu tu la tahsan nom in na sopite ho. Kichom tang wa. Oh my God, what is this? What do you think? As comment sim tang o, Q&A bol. What do you think? We are talking about everything we want to say. We were talking about everything we want to say. This boy, bro. Messi. Messi or Ronaldo? Messi or Argentina or Spain? Messi lou di. Argentina or Spain? Messi or Spain te mata na. Di lo pi chu o. Messi chun support val ti. Ina Argentina bol na bala. Messi, la chun Argentina. Argentina, ngai jaga ji hai. Spain. Wait, okay, guys. Spain. Thil ka ji bo. You have to choose, and you have to choose Spain or Argentina. France mai mai nga, chai ta jong la. Ye. Ye, England, England, England. England. Ta chu. Messi or Spain, Argentina or Spain. Roll correct, try again. Do you so hard? Em dan chu, thu ji na pa na. Turn around, rushing. How to thaimang this? Ha he, cho bo bo cho. Delete ah. Cho cho delete nai tang o. Pia. Ah, ke phal se. Kichai ta chu. Guys, vote Argentina or Spain? Okay. Ah, pata cha, pata cha. Pata cha. Spain 100%. Yay! Wow, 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 6, wow, wow, 7, wow. Spain. Eh, betau te, betau te. Yay, Spain te ho ha jo ai. Spain tam jo. Argentina fans sum lou tai mo. Argentina fans soi me lou lou vo. Argentina lhom jo. Spain, guys, Spain. Wow, Spain. Spain. Oh my God. Spain is going to win 80%, 83%. Argentina lhom che che, lhom che che. Oh my God. Argentina lhom di ta ho. Gang vo, gang vo. Argentina jouse Spain a chi cha bang o hila cheng sam sam kan ti. 14 lhom che che. Please wait. I am the diehard fans of Argentina. Oh my God, Spain is going to win. Please wait. Goal khat. That is gonna be my prediction. 70. Oh my God, it's down. 22, 22, hung tam che che, hung tam che che, Argentina tam che che. Hey. Ah, 20, 20, 20, 20. Nang tani Argentina ke Spain. 20, 20, Vote for 20, Spain. 20, If you love 20. Zlatan. Next, next. 20, 20. Kei vang ka da ta ve. 20, ipi ka bol. Guys. 20. Ang ko in nang kichiam lo, Romeo to. Kei ko do ta he. Choi thon ta. Haaland, Haaland. 20, 20. Spain ani vote ta bang o. 10 votes. Ani yang yang si Spain. Ngau ta. Mama nang long Spain ani nga bol tong a. Argentina tia kal ta lo. Spain ang kal ta lo. Beta, Spain na 80 ya na le Argentina 20, 80 plus 20, 100, 20 plus 80, 100. Kin la Argentina tam nang pati le Argentina fans. Ah, lhom cha the. Messi. Lhom cha, lhom cha, lhom cha, lhom cha. 82. Lhom cha. Na phone chu don, hot le le hi tang tung thim thim. Na tung thi. Ita thor cha. Spain. Wow, wow. Yes. Guys, you want Ronaldinho or Ronaldo? Hey, Ronaldinho. Ronaldinho na elo le Ronaldo. Ronaldinho, Ronaldo is very skillful. Messi, Wichel is me alone. I am not sure what to do. Yes. 23, 23. Wow, kya tam che, tam che, 27. Guys, wow. What's wrong with the vote? Kya tam che che. It's getting lesser, na? 27 pata, kya 27 pata. Upa. Wow, 31, 31, yes. Kya tam tam nai. Tam che che. Tam che che, 31 pata. Spain, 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 wow, 35, 39. Kya 39? Guys, Spain, ani abo ta nga. Spain. Wow, 40, 40, 40. Ah, 39, 40. 40 le hi kita. 40 le hi kita. I support Spain. Comment ang simjion comment ja. Comment, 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 comment. I support Spain because I love Spain. 36, 35, 33. Wow, le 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 kita ka da wale. Hi guys. Ka da wale. 33, 33. Wow, 32. Thipta, thil sai tang o, hey bro, there's no bro in here. 31. He's just the mate, and I'm just the sis. Argentina winner. Yes. Argentina te jo de. De ta. 31. Ronaldo no na elo le Ronaldo kati ti chu a. Ronaldo no or Ronaldo? Mere. Ronaldo no or Ronaldo? Ronaldinho. Ronaldo. Spain kidong lou chu o. Okay, okay. Ronaldinho or Ronaldo? Kei Ronaldinho. Ronaldinho or Ronaldo tile Spain ati. Kilai ji pha dia. Messi. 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 Ronaldinho or Ronaldo tile Messi tiloi, Spain tiloi. Oh my gosh, guys. Ronaldo, Ronaldo, yeah. King Yamal. Messi, Yamal. Yeah, King Messi ai talou jan FIFA. Ronaldo na ngai sang le Messi form chu koi hi tong na tahsa a. Te king kichai ing. Ki a tang na kihun de cha. Haaland. Kichai tho. Bata. Nga ta thil khat. Nga ta thil khat ka vetsah di chu. Guys, chi jersey hi ana le, chulai hi imacha umlou na le. Um de ta, um de ta. Ima na mu lou ham. Chunga um de ta. There's no God. God, God, God lim umlou chu na le. God chu kial sai bo ve, kial sa lim hi jong pi pho. Ronaldo jersey a anung langa hi. Wow, God 30, kya 30 chan. Chu la mo, mo ji ji bo chu. Ai ta lou jeng. Te ta mo ji ji bo chu. What's so special, huh? E penal mo ba. Not so special. God chu kijih hi jong le, ahi pa um hi a, akijih tu ho chu le. Beautiful football, Lionel Messi, Ronaldo is a God, God. Ronaldo is a God. God of all time, yes. Lionel Messi, correct. Adih chat sei chu. Adih chat. Ball pet thiam na le, Lionel Messi. Ronaldo is the God. Guys, you have to vote for Spain, na? Spain, Spain. If you support Ronaldo, then vote for Spain. Ka sei bang chu na. Ronaldo fans ho ka lungsetna chu ajo talou chu, ajo talou phat na hi Messi thi thi na dinga hi opponent ho la pan kit le, pan pan nau thi thu thu, thi thu thu kit in ti. Messi thi na dinga hi a team vel ja Spain will lose. Lungset ma tau hi. Tun la Spain langa hung pang kit deu na. Hung thi kit deu na. Messi sa penalty na ja chu lou ham, Ronaldo penalty na ka. Pen na Messi ho na. Penalty ho a khum a jo ding hu um min si kisa val chet a chu penalty ho a khum lou ding. All from is correct na. Chena chu penalty ho hi amo pe pe a khum ji lou ja. Na ja chu lou. Ata sa. Argentina to Egypt a. Ka sei da. Na mit lang ham. Ka to ka sei da. Messi hon ajo lou jin hon na. Tha, penalty ho khum ji lou jin ho. Penalty ho kikhum nei jo khat le penalty jin a jo he ti, ti, ti va, chena ho penalty ho khum ji lou. A ball thu ji a khum ji hin ten. Ta cha play pha hoi ta ta. Carry ho. Don't try to convince me. Ata, ata he. Ne convince ko hi ta, don't force me to punch you, okay? Ronaldo kan sei pi dan. Ronaldo na carry ho ka Argentina. Thang thita. Carry ho bola. Thangson Vaiphei, Argentina is better in the world. Khum de ti la jo thei lou pa na ho. Ena di ku kom na ho na. Ya, mo ba thu jia, ba na penalty pe jia, ka khum ji. Cho ji na ho Ronaldo jo. Nang Messi fans ban hi lou ne ke choi. World Cup sen, World Cup. Waiting Ronaldo. Kei le Ronaldo Junior ka ngai hi bou chu. 33 years kya 33 pe kita. Dei la kya 67. Argentina ta kum ba le tuni chu lou iti ham. Ken Argentina fans ngan ngan ham ka ti le. Guys, whoever is waiting for Ronaldo Junior, vote for Spain. Ei chu, Messi or the stadium. 68! Oh, kya 32 pe kita, kim kita. Argentina will not win. Ye kya ho? Ah, 31. Haaland. Tihin da. Apoi na i khat ni. Bata India na, hita na. Haaland ne, chuna le. Chu da banga chu, i yum dina. A team jo jo chuna, nang Messi kei Ronaldo na le. Ama te ni team jo. Guys, you have to pick which one is better. One, two, three. Ala sa tang o. Nang na sa. Haaland, Haaland. Ah, kilom mo ba le ba. Haaland, Haaland, Haaland. Kya kilom so. Haaland. Kam tol leng tho na. Zozam is the best. Kya kilom. We love you, Zozam. Messi on ka jo diu. Zozam. Ha? Messi. Zozo ga se cha. Sama lasa. Thim ta ve na khat. Uisu Haaland. Uisu Haaland. Uisu Haaland ti ve. Uisang Messi. Uisu Haaland. Yang ko la minu ila la yang. Uisu Haaland ti Argentina defeat will be surprising. Argentina defeat will be surprising, just like a dog poop. Haaland te tha bol te na sam kin koi than na tun tung na bol te. Dialogue Japan tanyam. Argentina dress chu Dustbin a koi uvo. Guys, Never. This is like, nga tongo, nga tongo kei chu. Guys, you know, even if I'm Ronaldo fans, I buy this with 400. Chu jeh a ka pai nom lou ka kijoh de. 400 nei pe ta. Ni ja chala. Chu pan nge khat e 400 ka chu. Chi hi en kam bo ka to khel di bo. We all Spain jong mi. Argentina te si. Ja chala. Nang a, na kipe hi ve ta. Guys, he's also a Messi FIFA boy. But correct. Don't underestimate Argentina. That's none of your business. Argentina te san jo tho tho bo chu ha sei phat ngai lou pia. Ajeh chu athem sa hi ven tin. Sei phat sanga ka ba sa di AI ka dot na. AI ho chu na kali bo chu. AI chu akisei u si don bo the di khat cha jao lou. Jao ngai. Beta a exam a na mathematics a na khet lou ho ka dot in tin le di chat chat. Chu chu la chu chu la. Messi ho chu match ta bang. Argentina form is the best. Yes. It is, it is 100% right. Brazil form is the best, guys. Whoever agree, raise up your hand. Never, never. Brazil form is the best, you know. Ken na. Hitai hapa chat di ka ngai lou pi Argentina te. Don't try to get emotional, ka him do. Amo hi a team sa hi, ten sa hi hapa chat jong ngai lou pi. Ahivang chu Ronaldo fans ho chu le, them a thip lou ji va chu. A kam be be va chu ke hapa chat ngai. Argentina. Naman la. Brazil form is the best. Nasa mo mo Argentina FIFA. As Argentina ten. FIFA princess. Argentina na le. He's just like a prisa, prisa princess. Argentina. FIFA princess bou chu Argentina ho na. Argentina te team na le. Ipi mang jong le chu koi na um hinam mo. Guys, in English. World Cup jong KIN. Kinel na ding ve. Mo a ngaisang jin a kinel dan a kium na kinel tah tah ji lou pi ana le. Tuni jong na. Ka loi to ho na. One World Cup ki. Because of penalty. Neymar Junior, everybody. Me, Neymar fans jong lungset me, ba sunga kal doh tau. Spain is, Argentina is the best. Don't talk shit about Spain. Ronaldo to Neymar ba sunga kal doh tau. Just go to FIFA 20. Just go and watch Messi live video then. Spain, we should, Argentina is the best. Yes, Argentina is the best. Messi, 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 Argentina is the best. Messi, wow, Messi, Messi fans ho lut pan ta hila. Langa jong point. Guys, langa point hin pe ji vo. Messi fans ho Argentina 6 tua hi 36 point. Argentina fans ho lut pan ta, man. One World Cup. One World Cup, five penalty, koi mu ham. Messi, wow, put. Messi, Messi, wow, Messi fans ho lut gam ta ve. Messi, Messi. Messi fans ho lut gam ta. Messi. Messi, me. Oh, 35 point, 35 point. Yeah, 65 point. 63 pe kit ta. Wow, kya 37 pe kit ta. Wow, Messi fans ho tam che che ta na le. Messi mon. Guys, now I'm gonna be watching the performance. Argentina down, down, Messi down, down. Never. Yeah, down. Just like this boy. Down, down, down. Never gloat about. Tukum Messi two penalty, but Messi meow, meow. Tukum Messi two penalty, but Messi meow, meow. Meow, meow. Arito, arito. Meow, meow. Messi na, example, this is the World Cup na le. Hita a kiss man man a chu, Ronaldo in a kiss la man man na, Messi fans jouse hoi ham le. Messi chu jo di hi a jin a kiss la pi na se. Messi is better than anyone. Messi is better than Argentina get lost. Messi is worse than hell. Just like hell. Tun ha chu itabang dem jong le an jo. Argentina get lost. That's my, yeah. Argentina jo kit diu na le. Henge, oh, kipa me, kipa me. Sim pe tau comment ho cha. Ka sim sim. Argentina get lost, never. I don't. Yeah, you have to get lost, every Argentina fans. Nang jong thi doh ta. Okay, Argentina fans. Argentina fans hi kit ta na. Ka song khol na tham le Argentina fans hi le ta chu. Argentina fans ga hi. Messi complete. Chom cha se Argentina fans ga hi. Messi complete everything in football. Yes, 100% right. 36. Argentina, again. Argentina again lose Spain, huh? Argentina play for their goal. Yes. They are playing for Ronaldo. Never. Yes, they are playing for Ronaldo. Argentina play for their goat. They are playing for Ronaldo 'cause Ronaldo is the goat. Argentina te di bola Ronaldo la kichim dam. Angol ni sa Argentina te. Comments dang la ong, guys. What about others comments na? Ronaldo fans ho comment na nei lou piu va. MINER, Minerva Academy is approaching its name. Argentina will win. They are playing for Argentina te jo kit ta chu. Message oi vana le Argentina te message tam jo. Message sambang am da, chua ko. Lang hoi le ma, tang tam kit ta. Wow, 37 pha ta. Ronaldo crying 38, ball. Wow, 30, Argentina te hung tam che che ta. 38, 38, 39, wow, 39 pha ta, 39 pha ta. 39 pha ta. 39. Guys, come up, come up, come up, come up. Ronaldo is so cute, just like Jesus. Yeah, man. Guys, to chula avoid aku Argentina. It is getting higher. Ronaldo is and like Spain is getting lower. What's wrong, guys? As Argentina te hung tam che che ta na le 39 pha ta. Hi. Hello. Comments down long. We are waiting. Ronaldo, I'm not for Ronaldo, I'm not for I'm not afraid of killing Ronaldo. Ronaldo, I'm not afraid of killing Ronaldo. Spain. What about Argentina? Pauline Kipken. Spain. 14. Wow, 40. Argentina te 40. 42. Wow. 42 pha tai Argentina te tam che che. Crying man Ronaldo. Wow, Argentina. Tony Sangboi. Tony Sangboi na. Oi cham. Pang beta. That is Tony Sangboi, guys. Ronaldo is Ronaldo is so good. So good, but not expert in football. Ronaldo World Cup. Ronaldo is so good, but not expert in football. Hello, I'm Cristiano Ronaldo. Yes. Let's go, Argentina. Wow. Ronaldo Brazil will. Hello, I'm Cristiano Ronaldo. Brazil will win 2030 World Cup. Tuchung chu. Brazil will win 2030 World Cup. Messi hin na, tuchung World Cup hin la ding a ba la kit phat la ga la kit le. Kichai, ama ding. Ni ve kichom a la ding chu Messi hin. Ko ve a ban phat la kit ding, tuang la kit ding. Messi, FIFA World Cup, Super World Cup, blah, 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 blah. Chapang nu chu imut phat hi ta lo ang. Chapang ama hi a lim chapang a kum lang hi ti eta chu. A lungthim hi ti si ta po chu. I'm going to be a boy. I'm going to be a boy. Numei na hi ham le tua. I'm going to be a boy. Are you a girl right now? Lun nei mang. Ronaldo, thui. Messi, thui. AP fans nei kit ta le, Ronaldo to Messi thui nei ti. Ama hi fans nei kit lou ta. Tonight, let's Spain. Su. Tonight. Su. Hey, su jao poi tun lai jang. Guys, look at the board. Su ho kila ta poi. Ronaldo na su ti ta ta jo. Su ti la jo ji la, su cha hat lou ji na. Neymar is the best, yeah. Neymar is the best, but sitting inside the Guys, wait. Tham yo. Ngata. Kata, kipan dite. Warm up. Warm up. Hey, ha, warm up ka bol lai tau he, guys. Tu hi. 4 to 4. Argentina te warm up ka bol lai tau he. I am Argentina, but I am not Messi fans. Ronaldo fans ho hi ka lungset chu. Hello, I am Messi who. Hello, ina Ronaldo fans hi. Hello, I am Messi who robbed Egypt. Atunga. The referee not fair. Ronaldo fans ho hi pan pan langa thi vin ten. Hena. Ronaldo fans ho hi na. Acha. Jojam na imut su lou ham aneo pen. Jojam hi suna imu sot behseh na tua imu thei kit lou ta hi. If Messi have the ball 1v1 with Ronaldo, he is that. Yeah, yeah. Ronaldo will win, right? Ronaldo. I'm sorry. Argentina loser. That's why. Argentina ten va ka bol lai tau he. I am sorry, I'm sorry. Ei mite neo ho, neo thei behseh uva Pepsi na du ahi e. Veta lem lem a na, kei chichan hi la, example, I'm Ronaldo na. Messi chichan hi na le, Messi fans jouse chichang. And then, Messi fans jouse chichang. And I am Ronaldo, a fans jouse chichan. Messi sanga sang jo thei. Ronaldo um lou, Ronaldo lou. How to do live chat? Messi, Messi, Messi. Argentina te line up bol lai tau. You can ask for it him. Messi, Messi, wow. Veta, veta a. Messi kei jeng hen. Hile jong na, asei pen chu na, ami kibang in asei. Wow, vote kibang te, vote kibang te, 46. Jo jang vote lhom che che ta. Argentina fans hung kipan u ta, Argentina fans hung lut lut chu gang chala 100 and pha de. Messi hat-trick versus Ronaldo hat-trick. Tua jong tam che che ta, 46 pha ta. Messi hat-trick versus Ronaldo hat-trick, look at their country. Hiche hat-trick ma pu pu chu. World Cup la lou ho hat-trick ma pu ve kihon. Ronaldo i vote u iti ta le, i vote u. Wow, 46 pha ta na le, Argentina tam che che ta. Spain 1, Argentina 3. Yes, right. Chi pen hi na Portugal la ko koi de. Argentina te. Tham ho. Pi kibola angol team ne ma. Na kilpa behseh da. Tu Ronaldo thu kila lou pi tun la e. Spain to Argentina hi cha. Hey, Ronaldo support ho ka lungset ji e. Thip ta. Jou la jou ta lou. Bus sunga tou ta Ronaldo. Bus ai ta lou jen helicopter. It's Ronaldo to Neymar bus sunga lut ta. Spain will win. Sit khat bou ong he ya chu khat nau Spain ga tou be le. Argentina 3. Adi cha Argentina ten na thum be. Achila chu Messi in goal thum be khum lou va le. Thum la minus 3. Lou na. Mbappe in goal som khum ta chu. Messi in goal get bou. All power. Cha cha lou o la kipa ma. 45. Messi fans boy. Hepa vote tang o Spain a dingin. Ai be vote ngai lou. Messi fans ho hi angol lou a um poi. Angol lou a um poi. Nang jong na nangol. Chula Messi fans angol um lou a ching ngan ngan um chun. Ta Messi fans ho hi angol um lou a ching ngan ngan um. No goal Messi. Angol Messi fans ngan ngan ta la to ho. The goal. Chi form hi ka dei lou lou to. Chi form hi lou. Ta blue pa ho na. Blue ta bang pa. Messi u kivet vau. Ronaldo fans too. Hung va tang o. Kyo veng a projector a veu ta. Messi, wow, Messi. As tua siu hung kiti wa. Kei jong a first a Messi hi a ei vang a na. Chipa hi na, aha sei sit behseh a na, Ronaldo a ka kikhel. Imut kona sui in kiti wa. Thadou Kuki goal is goal kelcha. Always Messi, so to bang ka ngai. In Thadou Kuki goal is goal kelcha. Wow, 46 pati. Wow. Vote tam che che ta. Maradona lai, 1986 ko ma ki vote ta. Lungset sa. Maradona jong ka support, Ronaldinho jong ka support. Ngai lou Messi, wow. Messi hi popo la kei chu okay. Messi, Ronaldo e. Kelcha, Ronaldo kelcha. 1986 World Cup. Guys. Maya projector, in maya projector ka koi yo ba. Athip thei dan ho, gulu lai ho. Rangchan ko lo. In, so what to do? Ronaldo is better. I'm sorry, jing lai mu tau te. I'm not sorry, but I'm a little confused. Hoi nei team. 46, 45. Khatvei rong kal ji, khatvei rong niam ji piti. Guys. Bye bye guys, World Cup ka vet dite. 12 8, 30 minutes ka vet. Bon Kevin Messi na support vo guys. Ka tuat poi ho. Bye bye. Chuko Tony Samboy. Bye bye. Messi fans ho, bye bye. Bye bye, Ronaldo fans and Spain fans and Brazil fans. Khel le le jo jao ni. Good night, everyone. Tonight is going to spend.